Uurisime, mis vahe on Andrus Ansipil ja Edgar Savisaarel. Uuringu tulemusest selgus, et Edgar Savisaar esindab eelkõige vene valijaid. Eesti rahvas peab aga ülekaalukalt parimaks peaministriks Andrus Ansipit. Vaatame järele, miks see nii on. Euroopa Liiduga liitumine. Andrus Ansip jah, Edgar Savisaar ei suutnud otsustada. Ilves presidendiks. Andrus Ansip jah. Edgar Savisaar ei. Maksude alandamine. Andrus Ansip jah. Edgar Savisaar ei. Vanema hüvitise sisse seadmine. Andrus Ansip jah. Edgar Savisaar ei. Sõltumatus Putini Venemaast. Andrus Ansip jah. Edgar Savisaar ei. Tule kindlasti valima ja vali Reformierakonna kandidaat, sest vaid nii toetad Andrus Ansipi saamist peaministriks. Reformierakond, parim peaminister kõigile.